Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un bon dia, un bon dia, un bon dia, nos ta un bia mas den un otro edicion di e programa di Awe. Mi nomber ta Rex Engelhardt y pa mi mi ta sumamente contento di por ta un bia mas hunto cu bosnan den e famia di Dutch Caribbean Television. Mas cu claro awe nos tin tanto di cosnan great pa informa bo, educa bo y mas cu claro pone bo na altura di tur e cosnan cu ta dushi pasa riba nos dushi isla di Boneiru. Manera mi sa bisa tur bia den comienzo mi ta tin bia mi sa ta nervioso awe mi no ta nervioso at all mi tin a pep mi up bon di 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 pep modo cu asina nos por ranca sali aki programa pues abo si bo tin un tiki quebrante di salud just pensa algo positivo y pone pensamento negativo un banda y laga nos cuminsa ki dia djawe beter schap punto recuperacion tin bia mi ta bisa tambe beter cu pasobra e schap ta chikito pero e cu ta grandi dus e por yuda bo recupera mas liye si bo haci aña pabien hopi aña mas di bida disfruta di bo dia awe ta bo aña nobo dus no tira vuurwerk si bo ta un problema cu cuerpo policial pero djis celebra tin escopetnan cu bo pa tira celebra cu bo famia cu bo ser kerinan bo conocinan na trabou unda cu bo ta nos sa cu tin trabounan. Ku ora bo ta hasi aña, nan ta dekorá den e studio asina aki, m'a spera ku dia doce augustus m'a hasi aña. Pues si bo ke hasi algu leuk pa mi tambe mi ta tum'é ku mil amor, like papia ku Jeff òf ku Eric, Elis nan aki, papia ku nan, anto nan ta dekorá aki den nan masha leuk mes pa mi. Hasi un surprise. Nan por hasi e boso por hasi un surprise? Si, surprise pidí. Un surprise pidí. Dus mi ta hasi manera mi no sa mes di esei. Pues awor aki nos ta kuminsá mesora ku e programashon, pero atrobe un storia. Bia pasa mi di un storia tokante outo. Anto awor ki mi tin un storia tokante di un un mi a bai kumpra paña, mi a un gift card masha leuk mes, mi a apresia un mundu, bo sa e nan ke yuda bo, o mi mester lo bai buska e paña na ekis departamento, anto ki mi a hasi mi a bai na e lugar robes, pero mi a drenta paden, pasa esaki e señora na bali, mi a bisa, kon bai señora tur kos a bon si, papia ku un tiki, di ku mi no bon, mi di ku mi tin un bon aki nan ku mi tin ku wak algun kos, anto mi por hasi, e di ku mi si, ku mil amor dal bai. Mi a drenta, mi a pas paña, mi a kita paña, bisti paña, mi a wak e pañanan manera, ah, nan tei, nan tei, pero bo sa, skohe, wak fa, para nèchi, ègt, bo sa manera bo hasi ora bo a kumpra paña. Mei ora pasa, mi a keda kla ku mi pañanan, kamisa, mi a wak un fa, mi a bai na bali, yega, e señora scan nan, anto e kos ta, e ta scan nan i nan ta pasa. Ora bo scan ke ta pasa ta nifica ke ta balido. Si mi ta scan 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 asina aki, ey, no ku ora e manera bini, mi ta kòrda su nòmber, amo a bisa Prakash. Ora Prakash a yega, el a wak e, hinka, e ta hinka algu den computer so el a wak e bon i, ey, yònkuman, esaki ta un otro su, un otro kompania. Mi di, ey, ey, e smile di dje a bisa mi algu ku mi no, e smile ke el a hasi, e ta di un otro kompania. El a bisa mi algu nan sin bisa mi, pero a mari gezellig, anto ayer asina mi a bai hasi e e mi a bai cumpra e paña na e lugar corecto, masha leuk mes, nan dal un filmacion, pero mi publica esey, na keda pendiente pa esey tambe cu mi ta bai publike. Mi yu tabata hunto cu mi, dus e no a laga mi hasi masha cos, e yama mi tata henter dia porque e tende tata, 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 tata. Pero no nada, nos ta sigui mesora cu nos programacion y awe dia 28 di januari binti 21. Nos ke rekordá bo tambe ku bo por sigui nos na riba e retnan sosial di Instagram i Dutch Caribbean TV na Facebook i tambe riba YouTube e mesun nòmber Dutch Caribbean TV i tambe riba e página di wèpsait ku ta www.dutchcaribbeantv.com. Bo por sigui nos unda ku bo ta rònt mundu i nos ke gradisí bo tambe si bo a tende den sintonia manera mi a menshoná kaba. Mi nòmber ta Rex Engelhardt. Danki pa ta huntu ku nos i awor aki nos ta sigui mesora ku e programashon nos ta bai pa e kasonan di Covid, e kasonan di Covid na Boneiru, kon e desaroyo ta i nos a mira ku e ta subi drastikamente, despues e ta tiki tiki ta bahando, dus laga nos wak kon e ta bai. Boneiru, awe 28 di yanüari tin 26 kaso di Covid registrá, kual ku tabata ayera 27 pa awe ta 26. Seis kaso di Covid registrá, di e 25 resultadonan di e 25 resultadonan di tèst pa Covid 19 ku a drenta, dos a resultá di ta positivo, un persona mas a rekuperá, tin kuater persona hospitalisá pa motibu di Covid 19, di kual dos ta haña kuido intensivo. Pues si bo ta sinti kualke síntomanan, doló di garganta, doló di kabes, bo no ta sinti olor, ke eseinan, bo por yama e number 0800 0800 i asina nan por duna bo tur e trámitenan i tambe yuda bo, asistí bo, pa asina nos tin un Boneiru mas sano i salvo i nos por hasi mas tantu kos. Kisas nos por hasi algu dia di Rincon. No, nos no ta bai hasi nada. Pero laga nos sigui mesora e ora ei. Tambe nos tin, nos kier a trese dilanti tambe ku nos a ripará ku hopi hende a kuminsá komportá nan así riba e movishonnan ku tin di aber ku Covid. Loke ta trata e aglomashon di hende, foral fin di siman e tres djabièrnènan ku ta tin e aña aki, nos no mira masha movishon riba kaya. Dus esei ta nifiká ku tòg e nan kuminsá komportá nan i esei ta hopi importante. Danki pa boso komportashon. Nos a apresiá esaki un mundu pa asina nos por tin, bo sa sobra e aña nos por tòg wak regata ku nos ki nos por hasi. Esaki tur kos ta den nos mes man. Tur kos ta den nos mes man. Dus laga nos ban kuida. Nos ta bai ora ki pa un vi e promé video ku nos tin di ya nos kompartí ku nos televidentenan. What does the International Committee of a Red Cross do? Ban wak e video. When I tell people I work for the ICRC, they often look at me a bit blankly. You know, I say, Red Cross, Red Crescent. Oh, they say, are you a doctor? No, I tell them, I'm not a doctor. We do have doctors and nurses, although that's just one part of what we do. So what do you do? They ask. Well, have you heard of the Geneva Conventions? Of course, said one guy. But what does it mean in real terms? And I thought for a minute and then I said, It means that whenever there's an armed conflict, we can be there to help. It means that the people who've had to flee their homes because of fighting can have access to clean, drinkable water and food. It means that children who were separated from their families in conflict areas can be reunited with them again. It means that when visiting detainees, we try to ensure they are kept according to international standards, with dignity and without fear of ill treatment. And how do you do all that? He asked. Well, my more than 13,000 colleagues operate in more than 80 countries around the world. But we don't do it alone. We work together with the national societies of the Red Cross and Red Crescent. Our activities can take us deep into urban centers or out to remote rural areas. Our impartiality, independence, and neutrality allow us to touch upon highly sensitive topics. Much of this work we actually do in peacetime. But then, armed conflict creates so many new kinds of needs, many of them not immediately visible, such as for psychosocial support, protection against sexual violence, or education on the dangers of anti-personnel mines. We work together with the people we assist, helping them improve their own livelihoods. So whatever their past, they have a future to look forward to. That is humanity in action. Esei ta e video di The International Committee of the Red Cross. E ta splika kiko nan ta hasi. I piano di e video aki awe nos tin nos invitado huntu ku nos, señor Raul Ortega di Rode Kruis, kende nos ta bai kombersá kuné den e edishon aki awe 28 di yanüari 2021. Pues keda pendiente p'esei. Djis aki e ta tra den sala huntu ku nos i nos lo bai kombersá kuné asina bo konosé un tiki mas djaserka. Nos ta bai ku un video di rekomendashon. Esaki ta un trailer sumamente interesante, un pelicula hopi interesante. Hendenan cu gusta un tiki action, tambe un tiki drama, un tiki passion, keseinan. Esaki ta un video hopi great pa bo por disfruta di dje. Laga nos ban wak e trailer aki. The latest missile attacks on hospitals and schools in rebel-held areas that left up to 50 civilians dead. كدفاع مدني صعب القبعة البيضاء اللي أول الناس بيكونوا موجودين حالة القصف. إن سوريا كل العالم عم بتابع أخباره وعم ما حدا يلاقوا له حل. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in. لأن شعارنا أولا وأخيرا نحن كدفاع مدني، فمن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. I esaki ta e video di rekomendashon ku nos tin, su nòmber ta The White Helmets, e ta un short documentary film riba Netflix ku por hañ'é, dus bai bai wak disfrutá di dje, i ta sumamente interesante pa mira kiko ta pasa eifonan i kiko tur hende ta pasa den. Esaki tambe ta algu ku ya ta difísil, pero nan a logra traha un dokumentario di e pelíkula, ya, e bida real, loke nan ta konfrontá diariamente eifonan den e mundu aki. Pues nos ta sigui mesora ku e programashon, manera nos a menshoná na komienso, nos tin un invitado awe, i e invitado aki ta un persona hopi konosí. Dikon? Pasobra aña pasá durante e nominashon ku NGO tin tur aña no, tur aña di nobo, segun mi di 3 aña ku nan a hasi, segun mi si, di 3 aña ku nan a hasi, tur aña di nobo nan ta saka, nan ta nominá voluntarionan ku di un òf otro forma semper ta destaká, i esei no ta signifiká ku e voluntario ku a gana òf ku a nominá so ta yuda, pero esun ku ya mas a destaká durante e aña ta wòrdu nominá. I huntu ku esaki awor aki nos tin un video unda nos ta señor Raúl Ortega a keda nominá di Rode Kruis. Laga nos wak e video aki. Na promé lugá, mi ta gradisí NGO pa e entrevista i tambe pa e eskoho kaminda ku el a duna nos e oportunidat pa por ta un voluntario di Cruz Cora pa nominá komo voluntario di aña. I nos tur aña ta pone un voluntario ku ta nominá di NGO durante e selebrashon. I den e kaso aki tambe nos tin un, kual ta señor Raúl Ortega. Raúl na su turno ta un venezolano, pero tin hopi aña biba na Boneiru i e ta un miembro di nos Cruz Cora, no e so, pero práktikamente pa su famia kompleto. Su dos yu tambe. I su señora ta yuda den kasonan ku nos tin kualke aktividat di kushinamentu i ku asina. I Raúl ta un di e voluntarionan ku ta hinka hopi di su tempu pa ku e komunidat boneriano, pa loke sea ku tin di aber ku mester di un ayudo di Cruz Cora pa duna un man pa kontrolá kosnan, kaminatanan, futbòl, andamentu, aktividatnan. E ta un ku ta hopi aktivo riba riba aktividat di tur promé di luna di nos Gilea. E ta un ku fielmente e djasabra ei e t'ei henter dia. ta dunando su koperashon komo boluntario. Ku ta p'esei nos a bisa ku e aña aki ta toka e su turno pa wòrdu nominá komo boluntario di aña. Pues esey de video unda cu nan a nomina señor Raul Ortega y mas cu claro el a sali e persona, e boluntario mas popular di aña 2021. Un beki nos a bay conversa cune y asina aki wak despues di e nominacion con a bay, kico ta e actividadnan cu nan ta tin, kico e Rode Kruis, Cruz Cora ta para p'e. Nos ta sigui mesora ku nos programacion pasobra nos ke bai mes un bes aki den entrevista kuné pa asina nos por entrecambiá i konosé un tiki mas di aserka. Nos ta bai mesora ku e pronóstiko di tempu pa awe djabièrnè te di djaweps te ku djabièrnè 29 di yanüari 2021. E pronóstiko di tempu pa Boneiru di djawe djaweps, manera mi a menshoná, ta okashonalmente nublá i lo keda seku por lo general. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu oost ta basta fuerte di 5 BFT, awe posiblemente en bes en kuantu fuerte pa 6 BFT. Pues esaki ta e Pronóstiko di tempu pa awe djaweps 28 di yanüari te ku mañan djabièrnè 29 di yanüari. I di e forma aki nos ta bai pa nos promé korte komersial i djis nos ta bèk ku mas di e programashon di awe. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá n'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta bèk despues di korte komersial. Danki pa keda den sintonia di e programa Awe riba awe 28 di yanüari 2021. Promé ku nos bai ku e korte komersial, nos a menshoná ku awe den e programa di awe nos ta bai tin e invitado señor Raul Ortega, kende ta un miembro di Cruz Kòrá. Saludos pa nos invitado awe, señor Raul Ortega. Bon dia, kon ta bai? Bon dia, bon. Danki pa e invitashon i e oportunidat ku nos tin pa obviamente papia over di Cruz Kòrá i di tur e desaroyonan ku nos tin rondó di dje. Semper na òrdu. Pues nos a kuminsá mesora ku e entrevistanan i tambe konosé señor Raul Ortega un tiki mas di djaserka. Saludos, manera nos a menshoná kaba, bon bini un biaha mas. Konta nos un tiki di señor Raul Ortega. Bon, mi ta un venezolano. Mi tin alrededor di 30 aña na Boneiru kaba. Anto mi ta un hende ku gusta sirbi. A pesar di ku tin ora sirkunstansia no ta duna bo chans, pero bo ke hasiel pasobra esei ta den bo. Anto algo ku ta motiva bo ta si bo ta pertenesé na un organisashon ku ta responsabel tambe pa loke bo ta hasi, no. Na na kiko manera? Un trainer den den siña bo kon bo tin ku aktua pasobra no ta tur manera ku tur ora ku bo ta yega hasi algo ta bon. Ta bon, ya. Bo mester tin konosementu ki bo ta hasiendo. Korekto. I a traves di esei de konosementu di mes bo tin e konfiansa komo di kuando bo ta desaroyá e e trabou ku bo ta hasiendo. I esei ta algo ku Rode Kruis a para hopi ariba dje duna nos training. Nos tin diferente personanan ku ta sòru pa nos siña e konan bon. Si bo no hasi e bon, no bolbe hasi di nobo. Asina ta keda riba nos, no ku gewoon somar bo hasi e kla, no. Mester tin un henter un proseso pa esei. Hopi. Ok. Kon bin señor Ortega a yega na Cruz Kòrá? Bon, ami semper mi gusta yuda, manera mi a bisa. Si. Anto. Na Venezuela mi tabata tras hopi di e defensa civil. Mi tabata un miembro, na e tempo ei tabata junior, pasobra ku mi edat mi no tabata por a drenta bira un miembro di e team grandi. Enton nos tabata yuda, den nos iglesia tambe tin un organisashon ku ta yama Brigada Hubenil, e ta un sistema di siña bo. Kon bo ta kana riba kaya, kon bo ta aktua den situashonnan ku por sali for e man i ku bo tin den bo man un manera ku bo por suavisá e persona, papia. Tin ora e persona ta asina agresivo pero bo ta yega ku un smile i hari kuné òf bisa un show, algu, bisa algu ku e persona ta hari. I e ta lubidá e kos ku e ta bai hasi. Bo ta kit'é for di e mentalidat. Anto esei tabata un trainer tambe grandi pasobra mi tabata un di e miembronan di direktiva kaba. I esei tiki tiki ta yuda forma bo, bo karakter, bo forma bo manera i mustra bo e kaminda ku bo por sigui kana, no. Anto asina ei mi a interesá di ku ey mi ke ta den Rode Kruis. M'a buska, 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 te ora ku m'a haña e chans. Danki na Meneer Chano, danki na Asha, pa medio di nan m'a drenta. Anto despues nan a keda kòs mi, yuda mi ku tur e lesnan, yuda mi ku tur e preguntanan ku mi tabata tin, pasobra ora ku bo drenta e ta algu nobo, no? Korekto, no ta fásil. No, anto Mayoria di e bukinan ku nos tin ta hulandes. Anto nan tabata tuma e tarea di translate na papiamentu pa mi i mustra mi e kosnan asina aki. Fine, e kos tabata mas mas fásil pa mi. Dikon? Pasobra despues di mi a yega Boneiru mi a disidí di ku ok, mi a yega Boneiru mi ta purba di papia papiamentu. Despues di seis luna mi a kuminsá papia papiamentu, e papiamentu ku supos mi tabata bisa. Nan ta hari mi kon ei pero. Ta siña. Sí, bo ta siña. Asina ei bo a siña. Ya, mi no ta papia el perfect manera un boneriano, aunke mi ta sinti mi mes boneriano. Ai ta hopi bon. Anto, semper mi ta antualisa ku tur persona i mustra nan loke nos tin. Korekto. Hopi bon. Great, great. Bunita storia. Kon señor Raul a krese den Rode Kruis? A traves di tur e treinnan ku nos ta tin. Tin nivelnan ku bo ta subi di kada training òf kon esaki ta hinká den otro? Sí, bo ta bo ta manera un dòkter bo ta spesialisá den CPR, bo ta spesialisá den verband, bo ta spesialisá den CPR. Sí, tur e e e bo tin stapnan diferente den Rode Kruis. Ounde bo por kuminsá na nada bai yega te bira un di miembronan horonabelnan di Krus Kòrá. Dia señor Ortega kuminsá pa awor aki ku nos ta na binti binti un, kuantu aña kaba señor Ortega tin aden i kiko tabata e desaroyonan? Bon, ofisial ku diploma mi tin kuater aña. Sora bo tin ku pasa un proseso di training promé siña pa despues nan diploma bo, pa despues nan hasi e bedoel di keda train bo kada siman dos un pa dos bia den siman nos ta bai huntu bai hasi e training. Bo ta mira nos ariba kaya pero bo ta mira si nos tabata den e lesnan. Pero dor di awor aki di covid esei a para un rato y cu nos no tabata tin edificio di tempo ey nos tabata haci el na otro lugar. Señor ta menciona cu ta practica tin les cu eseynan. Personanan di Boneiru mes ta duna les of tin specialistanan cu ta bin djafo pa duna e trainingnan? No, nos tin persona akinan mes cu ta diploma pa duna e lesnan. Entonces, sega ken nan ta siña? Kon nan ta sigui e kurso? Nan tin ku bai hasi el via Rode Kruis International i nan ta bai Hulanda tambe, na Oranje Kruis, ke men di nan ta instruktornan diplomá pa duna les. Ah, hopi great, hopi great. Anto, señor Ortega tambe yega einanan kaba òf ainda no? No, den kaminda si. Den kaminda. Kon largu esaki ta dura mas o ménos? Òf e ta depende di persona? Depende di persona. Pasobra bo tin ku wak tambe ta ku kada persona ku ta ei den nan tin nan mes trabou no. Nan no ta solamente e boluntarionan so, no. Nan tur tin trabou i un mas pisá ku otro pero nos tin trabou anto tin ora nan no keda no ta sobra tempu pa pa sigui e training manera mester ta. Korekto. Nos a bini bek riba señor Ortega mes ora aki. Aña pasá den fin di aña, temporada di fin aña, señor Ortega a wòrdu nominá komo e boluntario mas popular di aña. Kiko esaki ta nifiká pa señor Ortega? Wèl, e ta ta e ta algo ku mi no a spera. Pasobra ami ami mi ta papia di mi mes, mi ta hasi e konan ku mi ta hasi, pero mi no ta pa tin un benefisio for di e loke mi ta hasi. I tabata un sorpresa pasobra e dia ei nos tabata tin un un dia ku nos a bai hasi limpi na nos misa. I Fe tempran Rode Kruis a manda den den e e grupo di nos feliciter a tur e e e boluntarionan ku ta wende nan dia. Mi a yega misa hasi mes un juega. Nos tur tabata sinta mi di ku nan mi ta felicita bosnan pasobra bosnan tambe ta boluntario nan a bin yuda. I e dia pasa mi bai kas ora mi yega kas mi mi a sorprende ku mi kasa a bisa mi ku nos tin bai un kaminda pero e paña ku ta derecha No ta como un caminda sra bashi camisa manga largo ke men di. Ah, e señora mes a prepara e paña. Si, sra. Lo de cual tuma contact cune pa hibami na e caminda. Awel ama manera mi ta duda na unda bosan ta bay, ki bosan ke haci. Pero mi casa a puntra mi, bo ta ke bay? Mi di, bon, ba no, sra, eigenlijk no ta. No mi tabata haciendo nada e momento ei. Ma bai. A cuminsa core core, mi mes ta coriendo. El a bisa mi cu nos tin bai nada. Pero mi yega teinan te ainda mi no ta realisa. Kico pasando ainda. Kico pasando. Pasobra añanan prome ta tin e fiesta pafó. Si, bo ta yega bo ta mira tur cos. Si, pero e bia aki e tabata paden, ke mende dor di tur e medidanan. Ora mi a drenta nan a duna mi un un afir. Caminda tin yen preguntanan puntrando mi kiko ta un boluntario, kiko mi di ey e koki no ta normal. Enton e mucha muher ku ta atende mi el a puntra mi kasá ku otro hendenan bo sa bis'e algu? Mi di no. Ke mende ta un sorpresa asina grandi ku mi mut a yena. Anto Mi ta bisa tipo di cos asina aki ta algo cu ta ayuda e persona no, motiva e persona. Dicon pasobra e tabata algo pa mi y e ta algo grandi. Osea ora cu bo ta sali ariba caya, hey mi a mira bo, bo a gana, bo kico, bo ta miyo, kico. No, nos ta hacié pa poblacion, nos ta hacié pa e Boneiru dushi cu nos tin. I kada biaha ku mi ta bisti e paña di Rode Kruis, ta un orguyo di ta miembro di Rode Kruis. Ta un orguyo di ta un persona ku por yuda otro persona, pasobra bo ta den bo verdriet of bo ta den bo problema, ami ta yega di afó, mi ta mustra bo ku, ey, bo por sali for e problema, pasobra ami ta mirando bo problema di otro ángulo. Bo mande? Train pa bo mira i buska solushon. Esei ta e trabou di Rode Kruis, buska solushon pa e problema ku e persona tin, ku ta den momento ei. Korekto. Enton esei ta motiva bo Pa bo sigui yuda i motiva bo pa bo yega na un nivel mas haltu. Sa bigey, awe mas esaki mi ke logra bira mas mas altu den e situashon. I den Rode Kruis bo tin stap, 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 stap te ora bo yega E top. Si. Anto kon e miembronan mes a reakshoná? Nan a sa kaba eigenlijk, pero kon nan a reakshoná despues ku a wòrdu nominá? Bon, nan tur a manda online, nan a bota pa mi. Hopi di nan tabata, hasta hende, personanan ku tabata dominá idea nan mes, bisa, ey, m'a bota pa bo. Bo ta bisa, hey, mi mes, segur ami no subi den e plataforma mes pa bisa nada, ke mi a keda ketu. Si no emoshoná bo no por ni papia. No, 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 ni papia ni reager, nada, ke mi. Mi ta tin un colega venezolano también, Carmen, hunto cu mi ta tin Asha, ta tin Chano, mi casá. Entonces nan ta bisa mi, ey, ta cu bo e ta. Mi di, manera si, no? Pero e ta, e ta algo tremendo, porque mi ta bisa, si e lugar aki, e plataforma aki sigui haci cos aki, no? Bo ta engrandece e cuerpo di boluntarionan. Correcto. Pasobra ora cu bo ta stimula un persona, no? E stimulacion no ta caba manera un gasolina, e ta sigui aumenta pasobra e persona tin e pasion di yuda, pero tambe tin e pasion pa e sigui desaroya pasobra ey, m'a logra esaki, m'a wordo denomina, m'a logra yega te na caminda mi ta awor aki, ke mi ke sigui duna mas y mustra mas, e ta algo tremendo. Master, master. Nos ta kombersando ku señor Raul Ortega Kinana den e programa di awe. I awor aki nos ta bai kombersá un tiki mas profundo tokante di Rode Kruis. Pa nos sa kiko Rode Kruis ta ku si Boneiru tambe tin mester di un Rode Kruis. Un un Rode Kruis asina aki un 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 laga nos bisa un stichting, un fundashon e ta importante pa un isla? Sigur ku si. Pa ki motibu? Splika nos esaki. E Rode Kruis ta para pa yudansa den tur área. Ki men di Den kalamidat, den den situashonnan di orkan, den tur situashonnan Rode Kruis ta ei. E ta, nos ta kai bou di Oranje Kruis ku Wete Kolon. E men di Oranje Kolon ku Wete Kolon. E tras di Rode Kruis tin un motor grandi ku ta e personanan ku ta dirigí e Rode Kruis. E Tin e tin di kalamidat, tin e tinnan di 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 rekursos humano, tin men hopi kos ta enbolbí den Rode Kruis. Ku Boneiru mester Rode Kruis? Sigur ku si, mester e Rode Kruis. Pa tur yudansa ke men di den aktividatnan, den swemen, den tur área Rode Kruis ta para pa esei. Nos ta mira ku en bèrdat den hopi di e aktividatnan ku ta tumando lugá na Boneiru, Rode Kruis ta ei presente. Esaki ta a peticion of boso mes ta yega na presenta a base di na e actividad? No, e ta den e persona cu ta organisa e ta haci peticion. Pasobra corda nos tin autonan, vehiculonan cu tin cu wordo saca for di e garage pone nan core. Diri cu nan tin gastonan, no? Gastonan envolvi den dje. Cu ya e pida ey di gastonan esey ta ya directiva ta atende cu esey, pero si Via nan bo tin ku hasi e petishon. Ke men di via Asha, bo tin su email address ei nana. Ke men di bo tin ku kualkier di nos bo ta nos ta haña feedback di persona enton nos ta pas'é mesora pa e manager ku ta Asha. Kua di aktividatnan na Boneiru boso ta mas presente òf esaki no tin no ta no ta eigentlik importante tur gewoon tur kaminda ku wòrdu pedí boso ta bai? Tur kaminda ku wòrdu pedí nos ta bai. Kua ta e aktividat mas difísil ku aba yega konfrontá? na Boneiru ki? Bon, dificil no ta, pero un tiki spano mi suena esunnan di brommer. E ta un tiki spano, so bo no sa kiko por pasa, so ami ta riba cuatro wiel, pero nan ta riba dos. Comprende? Anto esey ta algo cu bo ta bisa. Un un piedra chikitu so ta buta nan bai basha abou. Anto algo por pasa, bo ntende? I a yega pasa. Pero nos tabata einan, danki Dios na e apoyo tambe ku nos ta haña dor di ambulans, dor di polis, dor di tur. Pasobra esaki no ta Rode Kruis so, e ta un un ekipo. E organisashon. Si, ku ta steun otro. Anto nos ta einan pa Observa pa yuda e persona na e momento ku ta tin ku otro yuda profeshonal yega. Anto e ta e porta pa bo drenta na e e instansianan mas leu puede ser. E e e respet pa ku boso ku pueblo e ta ei? Boso ta haña boso ta haña e respet, boso ta haña e sosten tambe? Sigur ku si. Pareo ku nan ta mira bisti na Rode Kruis ke men di ya kaba nan ta manera Tin biaha nan no ni konosé mi no. Tin mente ora mi ta bisti na Rode Kruis, si mi bisti baña hobo normal di mi trabou, nan ta wak mi komo e trahadó di tal kaminda, pero no komo Rode Kruis. Ora mi mira Rode Kruis kuminda mi komo masha smak ku nan, mi ta bisa. Ora ei bo ta mira ku nan ta respetá e uniform, nan ta respetá e organisashon tambe ke men di loke bo ta bisa nan ta hasi. Ok. Den ki den ki situacion señor Ortega yega en señor Ortega cuminsa lo mane pidi mas hende pa ayuda of toki di training señor Ortega mes por handle esaki? E tur cos ta nos ta mira e situacion entonces nos ta provee semper pa dokternan. Ser nunca nos ta keda cu e situacion. Di manera mi tabata tin en diferente pero awoki dos ta bini na mi mente ta. Un bia mi ta biniendo cu un bes di misa playa, enton tres montaña mi ta sinti olor di carbonera huma. Mi ta bisa, extraño, pero ya ay banda nan ta kima carbon ke bende, mi ta bisa podi ser ta, pero e huma cu ta hole no ta hole un huma di palo sino manera di guaya. Mi ta listra mi auto, mi no ta mira nada, pero mi ta mira esun dilanti si ta sacando huma, enton a cuminsa mira candela ta spar bao dje. Mi ta core atras di persona. Mi ta imagina den bes, mi ta kore trae persona teniendo ku mi no a kousa ningun problema tampoco, pero pa mi skapa e persona. Osea den e momento ei Dios a pone bo ku e kapasidat di bo por yuda un persona sali for di algun situashon. Enton kore kore trae dje e no ta para, mi a logra hink'e den Kaya Caribe i Despues di un par di meter el a para. Mi puntra mi ta kiko. Mi di kende baha for e auto pasobra e auto na kandela. Ora ku el a baha e ke habri e mashin mi di no, si bo habri e mashin e bo ta duna zuurstof e kandela enton ke mende mas lieto. Yama liye ambulans. Ambulans nos a yama nos a yama brandweer. Nos a meld meldkamer enton meldkamer ta meldu ta ken ta kiko ta e problema. Awor aki e bon ta ku bo tin ku identifiká bo mes ken bo ta. Ok. Ente? Y pareu cu bo ta bisa, bo ta Rode Kruis, nan ta tumao na serio pasobra Rode Kruis no ta wak haci huega cu algo cu no ta berdad. Y mesora polis a yega, nan ta cera lugar, pronto a yega, pero di mes candela ta un cos cu kima ta kima bay, y no ta para warda pronto yega, no? Entonces, ya, e auto a worde kima basta, pero e persona a worde scapa. Ya, esey ta importante. Entonces, Ora ku bo sali for di tipo e konei no ku bo sa bo a kaba di realisa ey danki Dios mi por a logra di por a skapa e persona. Korekto. Comprende? Y esey ta algo un satisfaccion komo un voluntario ku bo ta keda kontento di ke mi a logra. Comprende? Ke men loke nan a siña mi na Rode Kruis studia den les mi a pone den praktika. Korekto. Entonces esey ta algo. Loke ta satisfasé un Segur ku si, segur. Master. Señora, no, televidentenan, nos ta den e programa di awe. Nos ta bai pa un korte komersial, nos ta den kombersashon ku señor Rahul Ortega di Rode Kruis. Nos ta bai pa un korte komersial i djis nos ta bek ku mas pa bo. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast. Bo ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña plan malis tambe un bei. Ey, na mi dos, tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast. Bo ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. No lubida, 4 di februari, sorteo, mei miyon florin. Bon por keda afó. Ata bo sa! Langs Loterij. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon bini y danki pa permiti nos ta di bo hogar cu e programa di awe. Nos ta den e entrevista cu señor Raul Ortega di Rode Kruis, kende a splica nos den e prome parti un tiki di su mes y tambe di kico Rode Kruis ta para p'e. Y awor aki nos ta bay papia cune, sigui combersa cune tocante di e Fundacion Rode Kruis akinan na Boneiru y kico asina nan ta yuda, den ki forma nan ta yuda comunidad, pero nos a comprende tambe durante di e pauze, durante di e corte comercial, cu nan ta yuda tambe den exterior. Laga nos mantene un tiki mas tocante di esaki. Señor Ortega, señor Ortega splica nos cu sa tin peticionnan pa yuda den exterior tambe. Na ki momento nos ta haña peticion aki? Si, en mismo manera den tempo di orkannan, den den cualkier calamidad di orkan con ei, Rode Kruis ta saca su hendenan door di peticionnan cu nan ta haci, anto e ta manda nan na e e caminda cu nan tin mester. Nan sa yega bai San Martin, nan a yega bai Yuda na Aruba, nan a yega bai yuda na Kòrsou. Kòrsou, semper ku Kòrsou, Aruba, San Martin, tur e islanan ku ta den bes, nos ta nos ta wèl pa interkambiá yuda ku otro. Solamente e petishon tin ku drenta i nos ta pone na altura pa bai. E e persona ku nan ta bai tambe nan ta di training pa hasi e trabou. Ora bo yega na un un sistema di un kalamidat, algo di manera un orkan, bo no ta bai haña kos nechi. Bo no ta mira un luga berde bunito, bo ta mira un luga desastroso, dañá, kibrá. Entonces, como persona e kos ta shock bo, pero. Dor di training. Dor di training bo tin ku sobrepasá e tipo di kosnan ei i yuda e persona ku bo ta bai yuda. Señor Ortega mester a yega di bai yuda den exterior? Danki, no, e bia aki no. Pasobra dor ku nos tabata tin e grupo tabata kla pa bai, pero dor di mi trabou mi no por a bai. Pero mas mi tuma mi preparashonnan pa bai, nos mester pasa angua prome ku nos bai, pasobra bo no sa kiko tin, kiko bo ta enfrenta den dje. Anto tur eseinan mi a hasi, pero e momento ku mi mester a sali. Mi ta tin un hende pa find out mi trabou, anto mi mester a keda. Pa mi bira miembro di Cruz Cora aki na Boneiru, kiko ta mi pasonan? Bo tin e pasonan bo tin ku drenta na Facebook, nan tin un site di Cruz Cora kaminda bo ta apliká bisa ku bo ki bo ke hasi. Bo ke bira miembro o bo ke ta un boluntario. Osea boluntario no ta signifiká solamente bisti e paña di Cruz Cora, boluntario bo tin boluntario den tur área. Wande ku yuda Cruz Cora. E petishon ei ta wòrdu yegá na nan. Manager ta tuma e nota, anto despues nan ta forma un grupo. Awor aki nan no ta formando grupo pa motibu ku e kos di pandemia di covid ku nan ei. Nos no por tin un gromashon, pero nos ta edifisio ku nos tin awor aki ku nos ta logrando kaba kuné tin adaptashonnan pa. Por demas den futuro pa si e trainer nan ya mes. I pone e gruponan funshoná bèk di nobo. Sa ki mi a tende señor Ortega menshoná tokante e edifisio. Kon ta bai yendo ku e edifisio? E ta seki kla? E ta den bon preparashon kaba? E ta den uso? Nos ta usando kaba. E ainananan ta hopi kos ta wòrdu hasi kaba ainana. Ki men di el a bisa kasi 100% ta aidenan. Aidenan. Aidenan ta wòrdu. Se promé Rode Kruis no tabatin lugá, anto yen kos tabata diferente kaminda. Entonces esei tabata algo ku nos komo komo miembro tabata preokupá nos ora wou nos mester tin un lugá ku nos por yega ta nos lugá pa train pa hasi tur kos ke men di esei ta algo bon pero no ta di Rode Kruis ta di henter Boneiru e logro ku awor aki a wòrdu hasi na Kaya Rafaela numero shete ta pa Boneiru. No ta pa e hendenan ku ta bisti na Cruz Cora so. Pero una bes ku mi bira miembro, si tin un pandemia, awor ki nos ta papiando di Boneiru, mi tin, mi, mi por bai yuda òf ta e ta un, mi ta bira un parti ku ta obligashon pa bai yuda? Esei ta keda na e persona, pero si bo ta di train, enkele bo mester yuda. E no ta, e no ta un obligashon, pero e ta sali for di bo mes. Ya. Dor ku bo tin e eksperensia, bo praktiká, anto outomátikamente lo bo ke duna un man den situashonnan. Awor si bo, laga nos bisa Boneiru su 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 òf e Rode Kruis su kapasidat e ta e ta den un situashon ku si algu pasa na Boneiru, por ehèmpel loke a pasa na Sint Maarten, e ta kapasitá pa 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 yuda? Sí, nos tin hopi material, nos tin shelters, nos tin Material nos tin pa cubre un calamidad ongeveer. Bo tin cu conta cu di un calamidad no ta tur hende cay den e mesun problema. Tin hende cu ta scapa. Pero esunnan cu ta menos vulnerable nos tin e capacidad pa haci esey. E e stap pa yega einanan, pasobra tin ta via radio, via gobièrnu, kon kon e melding ta yega na bosnan? Via telefòn? Pasobra si mi por imaginá si tin kalamidat internet kai afó. Tin un manera, un plan unda tur e personanan konserní pa yuda Boneiru ta bai topa òf asina? Eigenlijk si ta un un orkan semper nan ta antisipá e problema ku ta biniendo. Bo komprendé? Pa bo safe na bo cas, pa bo kita tur cos cu tin cu ta por bula. Ke men di e alerta ta wordo pone. Pero nos ta asina bendiciona cu danki Dios tur e alertanan cu nan a pone no tabata por nada, pero si tabata algo cu nos por a pasa y dje pasobra Dios a scapa nos di e situacion. Varios di nan. Hopi. Anto bo ta bisa ah no, dicon No sa prepará pa por nada, no, no ta pa por nada, no sa prepará pasobra bo no sa kiko naturalesa por hasi. Bo no sa ki momento ku ta toka nos tòg. Komprendé? Nos no por bisa tur bia Dios a skapa nos. Pasobra tin momento ku e kos por sali for e man. Bo komprendé? Anto ainan bo tin ku buska. Kon bo yega na ne? E ta promé e tim ta wòrdu organisá. Dor di tin di Rode Kruis ku Olbey. Di einan tur informashon ta sali di einan. Informashon ta sali di einan pero bo tin ku siguiele via radio den instanshanan konfiable. Pasobra si bo ta bai via un Facebook, via un WhatsApp ku nan e no ta erle. Pasobra bo no sa di unda e informashon a sali. Pero si ta nan a duna bo, bo ta hasié via radio, ora bo ta bo ta prepará via nan konseho. Comprende? Ok. Dus e e gobierno hunto cu e instancianan concerni ta manda boso e melding ey di boso sa esaki ta caminda cu nos tin cu yega pa pa por haci e e trabou necesario. Si. Ah, ok. Pasobra cada regla cu nan ta pone no ta pa molestia bo, pero cada regla cu nan ta pone ta pa scapa bida. Comprende? Osea, hopi hende ta e ta en contra di e reglanan, pero no, e reglanan ta ey pa nos guiele. Si bo sigui e reglanan, tur kos ta bai bon. E ta bira mas fásil tambe pa e instansianan. Sí. Ménos trabou pa nos. Ya. Oye, pasobra tur e hendenan ku tin komo Rode Kruis, tur tin famia tambe, no? Ke men di, ami ke ta na mi kas ora ku ke pasa, pero si mi tin ku sali, mi tin ku sali. Korekto. Rode Kruis ta haña supsidio pa por haña e materialnan òf e materialnan ta bini a base di petishon ku Rode Kruis mes pidi? Esei ta. E directiva ta ciel y esey ta via Hulanda, nan ta mayoria via Radio Croix mes nan ta ciel. Pero esey ta mas tanto. Asha ku ku Shanno ku e direktiva ta sa e prosedura di e material. E material. Anto tin open dag tambe un dia manera si Bonaire ke konosé Rode Kruis mas djaserka? Mi ta komprendé e situashon di covid ku tin awor aki, pero sa tin open dag ku nan por bisa ey asina aki bo por bin bin konosé nos pa wak si tin hende ku ke forma parti di e tim? Nan ta planeando esei, mi a komprendé ku nan ta hopi leu, pero awor aki dor di e pandemia nan tin ku bai wak kon nan ta bai hinka den otro. Osea, eigenlijk nos komo Rode Kruis ke mustra loke nos tin. Osea, nos tin hopi material, nos tin hopi boluntario, nos tin hende ku ta Kapasitá pa hasi e trabou ku nos tin ku hasi. I ya, un dia ku bo ta yega bisa bo ke konosé e lugá, bo tin ku hasi un petishon si nan promé. Ya. So no somar asina bo ta yega. Kana drenta komo No, pasobra dor awor aki di koi kofis e ta tin ki ferfero, tin ku tuma medidanan ku dre kon ayonde. Ya. Pero yega, yega na e lugá. I ya, mas ku klaro hasi e petishon anto nan ta wòrdu asistí. Mesora nan ta hasi e siguimentonan di e petishonnan i nan ta duna bo ok pa pa bo yega. Señor Ortega a menshoná awor ku tin basta boluntario. Loke e personanan ku tin awor aki ta sufisiente òf semper ta eksigí pa tin mas pa kualke situashon ku por pasa na Boneiru? A Boluntario nunka ta dimas. Semper nos mester di mas boluntarios. Den tur kaminda. Nos a por ta, bo tin boluntario pa ta riba kaya, pero bo no tin boluntario pa kushina. Korekto. Bo tin boluntario pa ta den kushina, pero bo no tin boluntario pa yuda nan ku e E palunan. E palunan òf ku kos ku mester harma, ondi? Ku ta nos mes ta hasi el'e, pero ke men si si nos ta bai harma solamente e e e temnan ku tur e shelter ku nan, komo por yuda afó? Pero si tin otro hende ku ta yuda tambe, e ta mas fásil e trabou. Ok, si. Entonces esey ta ayuda cu nos por tin un un bon entendimento di di forma un un team mas fuerte. Un team mas fuerte, corecto. Si un instancia ke haña manera e eerste hulp, por ta CPR, un hende ke a kibra man, nan ke haña e prome asistencia. Esaki tambe Rode Kruis ta ofrece na na instancianan? Of negoshinan, trabou? Si, nan ta haciele, solamente bo tin cu bay na e E size di nan of jama e telefon 563 2364 e ta e manager Asha of bo ta bai na e e size nan den Facebook Facebook si. Bo ta hasi aplicacion y e ta worde hasi. Ok. Nos a menciona e nos a bai menciona e email caminda cu bo por manda e email anto asina bo pasa bo peticion na Asha Wilsu. Puriey ku ta e manager ku ta operation e ta na ingles operation at redcross strepi bonaire dot org. Esaki kinan bo ta manda bo email mi ta ripiti un bia mas operation at redcross strepi bonaire dot org y asina bo por hasi bo peticion. Bo tin esei tambe? Esaki nan tur ta off letter. Ok. Ah nos tin Facebook tambe ku ta Cruz Cora Boneiru y Mas ku klaro einana bo por klik like, bo por manda bo mensahe tambe i tuma informashon pa loke ta trata face Facebook o pa loke ta trata Krus Kòrá i asina bo tambe ta na altura di kiko Krus Kòrá ta para p'e i den ki forma abo por kolaborá, kontribuí na desaroyo di bo isla. Krus Kòrá na Bonaire awor aki, kiko ta e siguiente paso pa nan? Mi ta komprondé ku nos tin e situashon di Covid, tur kos a Aha, no, ainda no, ainda no. E situashon di Covid, tur kos a wantá. Pero lo bai tin training, manera señor Ortega a bisa, e edificio mes lo bai tin training, pero lo bai tin training den futuro e aña aki? Si tur cos bai manera ta bayendo, ke di manera e pandemia ta bahando, si e reglanan di gobierno ta baha, ke mende ta bira mas flexible, lo por tin. Osea esey ta depende di poblacion mes tambe. Ke mende si nos cuida, anto nos a baha e pandemia aki, e lo por ta posibel. Comprende? Pa. Pa nos tur e ta kombení nos ku e pandemia aki baha, pero awor aki Rode Kruis no ta para kieto, e ta yudando diferente persona riba komunidat, anto den informashon, dunando algo di kome, ke men di, ke men di nan ta bezig. Si, si, nos a mira Rode Kruis bezig tambe na deporte, na laga nos bisa futbòl, kaminata, na tin esun di. Cancer, mi no acuerdo su nomber, tambe cu Rode Kruis ta hopi aktivo. Den tur esakinan tambe ta a base di petishon, manera nos a menshoná na e komienso, a base di petishon Rode Kruis ta bai ta ei. Komo e mes ta sinti bo kanando den kayanan di Boneiru, yudando komunidat? Bueno, manera mi bisa awe kuminsamentu, mi ta sinti mi orguyoso di ta parte di e miembronan di Cruz Cora. Dikon? Pasobra Cruz Cora no ta mi so, Cruz Cora ta henter e team. Kuantu miembro mas o menos tin ora aki, segun señor Ortega sa? Mas o menos, mi ta kere di ariba no, un sinkuenta na ei. Ok, sinkuenta. Pero tin di nan ku ta mas aktivo ku otro, esei ta normal, pasobra A deber di dor di trabao nan dor di yen cos cu mi si mi por bay por ta e otro no por bay pero semper nos ta sali dos dos of nos ta sali cuater ocho depende e eventonan cu tin comprende si bini un caminata bo no por bay dos persona bo tin cu bay mas nos tin mas hende ariba caya pa controla pasobra Tin numero di problemanan, di umbral, bo tin persona overheat, e bira e presion subi of suco baha. Tur e cuando bo ta pendiente di e persona pasobra bo ta cuidando pa e persona yega na su destino safe. Corecto, corecto. Aunke nos lema ta nos mester ta safe prome pa nos por yuda otro. Esei ta e mas importante semper. Entonces, dor ku nos ta safe, nos ta yudando e otro persona, mustrando ku, ey, bo ta hasiendo robes. Bo no por kumpra un kets awe, mañan bai kana kuné 30 kilometer. Esei ku e ta primi bo. E ta primi bo. Bral ta sali, bo no por kana kuné mas, pero bo ke yega tòg na e meta. Sí, einan na e Rode Kruis ta valiente. Einan nos tin ku fal tur e kasonan aki. Ok. No, tremendo, sigur sigur un kombersashon hopi interesante ku nos tabata tin ku señor Rahul Ortega, kende tambe a wòrdu nominá pa aña 2020 e boluntario mas popular i ta traha na e ta boluntario na Rode Kruis. Pues nos yega e parti final tambe señor Ortega di e programa. Mi kere manda bo danki pa por a asistí, danki pa bin pa e invitashon asina laga nan konosé Rode Kruis un tiki mas di aserka i tambe mas klaro bo mes. Algun palabra promé ku nos klausurá e programa? Bon, Luis awo danki na e oportunidad cu boso a duna mi y danki na e poblacion di Bonaire tambe cu a apoya mi den e situacion di voluntario. E tabata algo great, pero mi ta bisa awo tambe si abo cu ta na cas bo ta mirando cu bo ke ta un miembro di Cruz Cora, no duda. Pasobra bo ta worde capacita pa bo sa ki bo tin cu haci y Tin personanan ku por han e e trabou aki mesora yuda bo. Dikon bo tin mester di Cruz Kora? Pasobra ora ku loke bo a siña bo por apliká na bo kas mes. Un persona a haña un aksidente den kas, el a kima, un persona a korta su man, un persona a kibra su pia, bo sa kon bo tin ku aktua, guardando e distansianan ku yega. Great. No, sigur sigur un tremendo conseho di parti di señor Ortega. Entonces, esaki nos ta bisa cu bo tambe por tuma bo parti, forma parti di Cruz Cora, asina sa tur e pasonan, e tramitenan, tambe e e experiencia y talento pa asina bo por yuda comunidad y yuda bo mes como persona. Esaki ta e parti final di e programa awe. Mi nomber ta Rex Engelhardt. Manera mi a mester na comienzo, si bo haci aña pa bien, si bo tin kibrante di salud, beterschap, punto recuperacion. Y laga nos bisa chao chao te despues di un otro edicion di Awe. No pega.